Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiata Peqqissuutsimik Naalakkersuisoqarfiup Elite Sport Greenlandillu timersornikkut maligassiuisut nersornaaseqattaarnissaat aallartippoq. Toqqaannartumik maani isiginnaartugut, isersimaqatigut ilissilu nunatsinni isiginnaartut isiginnaarluarisi. Velkommen her fra Illimarfik til alle jer derhjemme, der sidder foran skærmen. Nu begynder Maligassiuisut Show. I aften der overrækker vi priser fra Grønlands Idrætsforbund, Elite Sport Greenland og fra Departement for Sundhed. Nuannanneq nuannisaqatigiinnerlu ilivitsuusinnaanngilaq, eqqugassartaqalaanngippata aallakaatitsinermi. Taamaattumik eqqugassaqarumaarpoq aammalu katersuiniaassaagut. Eqqugassat iPhone 8 aamma Nunatta Angalatitsivianinngaanniit angalanissamut 10.000 kroner nalinganut gavekorti makitsissutigineqarumaarpoq. Aap, aamma allatigut makitsisoqarumaarpoq. Taamaattumik SMS-erit 1880-imut allallugu MAL iPhone immaqaluunniit MAL angalaneq. Eqqaamallugu, taakku oqaatsit atassanngimmata. Ja. MAL angalanerlu atassanngillat. Aamma nuisikkumaarpagut. Taamaattumik SMS-ernerit peqataaniassaatit, SMS ataaseq 25 kroneqarpoq. Kakkaak, aallartinnerput sukkakasik. Assut. Immaqa naammassiartuussaqaagut, kisianni immaqa arriinnerunarmi oqalussinnaavugut. Kisianni aamma assigiinngitsunik pisoqartartussaavoq, nipilersortoqassaaq, aliikkusersuisoqassaaq, nersornaasiinerup saniatigut. Taamaappoq. Unnuk manna nersornaaseeqattaartussaagatta nersornaasiinissaq siulleq tikinnakaseqaarput. Taannalu ateqarpoq ukioq manna sungiusaallammak, tassa årets træner. Taannalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata Siullermik tamaavimmi siunnersuutigineqarsimasut pilluaqquniarpakka. Unnuk manna tunniussassavut aamma pingaaruteqarput, aammalu soorunami sineriatsinni timersortartunut tamani pingaarutilimmik arlaatigut maligassiuineq taassuma iluani angorusutat tikittussaagatsigit. Unnuk manna toqqak siulleq tunniuttussavarput uagut maanngaanniit Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit. Tassanilu aamma inuttut nammitsinnut piumassuseq nukeq pigalugu aammalu qasujaassuseq taavalu uniinnarusunnginneq aallaavigalugu inuttut nammineq timerpulluunniit uniffiginagu ingerlariaqqittarneq taanna pingaaruteqarpoq. Timersornerup silarsuaani meeraagutta, inuusuttuaraagut, inersimasuugut, utoqqaagut, utoqqasaagutta timersorneq pingaaruteqarpoq sinerissami tamani. Taamaattumik nuannaarutigalugu maanngaqqussavara Timersoqatigiit Kattuffianni ukioq manna sungiusaassusernertut nersorniagarput tassaasoq Birgitte Nielsen. Pingaarnersoq aamma puiaraluarparput. Tunniukkusunneq pilluakkuluuvoq. Qujanarsuaq. Qujassuteqalaassaagut. Imminut ilisarisilaaqqaassaagut. Aat. Ajunngilaq. Uanga Birgitte Nielsenimik ateqarpunga. Najaaqqamik taaguuteqarpunga kisianni. Taava. Qujanarujussuaq. Taamatut pineqarama. Tupannalaaqaaq. Aamma nuanneqaaq. Timersoqatigiiffik Qeersaanut ilannguppunga 2000-imi. Tassa timersoqatigiiffik Qeersaat aallartinneqarpoq 1999-imi. Taava uanga 2000-imi ilannguppunga. Taava ilanngukkama, taakkua aallarniisut Makkallu, Makka Johansen, aamma anaanaa. Timersoqatigiiffik Qeersaat aallarnernikuuaat. Taava 2000-imi ilanngukkama aprilimi kursusertitaavugut arlaqarluta. Taava angusivugut, taava tassami sungiusaasunngorpunga pugut. Nuannersorujussuuvoq ilaasortaalluni utoqqaqatit ilagalugit, tassami timip ima ataqatigiissaarnera aalatinnissaa uninngaannarnani aalatinnissaa pisariaqartorujussuugami. Taamaattumik sungiusaasarpunga. Una atuagaarannguaq nassarpara. Atualaassavara. Utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu timersoqatigiiffiat timersorneq aqqutigalugu ikinngutitaarit. Timersoqatigiiffik Qeersaat kajumissaarivoq utoqqalinersiuteqalersimasunut sulijunnaarnersiutilinnullu arnanut angutinullu ilaasortanngorfigineqarsinnaavoq. Issiavinni uninngaannarnani inoqatit ilagalugit inuuneq nuannersumik ingerlateqqinneqarsinnaavoq timersorneq aqqutigalugu. Timersoqatigiiffik Qeersaat aallartinneqarpoq oktoberip aallaqqaataani 1999, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaavoq. Taava timersornermi sammineqartarput kissasserneq, arsalerinerit, allunaasat, kisitsisit, nallukattat, issiaviit, terningit, kuustit ipui, aviisikut, asaatit, nakkariartuut, tassa faldskærmi, marluliaasaarneq, bingo, qitik, allarutik, volleyball, pullit, ballonit, tasisuartut, nukkassarneq, qasujaallisarneq, tasitsaarneq, nipinik sungiusarneq, ilaalu ilanngullugit. Taava isaruakka tigunngitsoorpakka uani, taskini ilui. Una atorissinnaagaluarpara. Utoqqaat timersortartut inuunerat imaalisarpoq, isiginngilara. Qanittorsiutikka kanikkami. Taskini. Utoqqaagama. Utaqqiisaa una ilisaritinninni ilanngutilaassavara. Tassa uanga utoqqaavunga. Aappaagu 80-iliissaanga. Maanilu ukiut 17-issaat sungiusaasuuvunga. 62-inik ukioqarlunga Qeersaani peqataasalerpunga. Utoqqaat timersortartut inuunerit imaalusarpoq: Imminut tatigilerneq, ikinngutitaartorneq, timip aalassarinera, eqqaamallaqqinneq, pitorissineq, inooqatinut kiinnersinnaalerneq, ilassiorsinnaalerneq, allanut nukissaqaqqilerneq, qiimanerulerneq. Utoqqaat timersortarnerat ulorianaateqanngilaq, ilaasortat ataasiakkaat namminneq unikkallarnissartik aalajangertarpaat pisariaqartitsineq naapertorlugu. Timersoreernerup kingorna ataatsimualaaqatigiittarpugut, timersoreernerup kingorna ataatsimut kaffisoqatigiittarpugut, inuttut immitsinnut sammisarluta oqaloqatigiinnikkut. Taava timersoqatigiit Quersiaq sungiusartaq marlunngorneq sisamanngornerlu qulinut, qulininngaanniit ulloqeqqata tungaanut. Hallimi. Tassa taanna ima saqqummiutilaarpara timersoqatigiiffiit Quersianut. Qanoq. Qujanarujussuaq tamassinnut. Aamma Quersaaqatinnguakka isiginnaartut. Tamassi pilluaritsi aamma ilissi. Tassa ilissi pisuullusi uanga taamatut pineqarpunga. Sungiusartakkannguakka qujanarsuaq taamatut pigissinna. Vi har lige set Bolette Stensgaard overrække prisen for årets træner, og vinderen blev Birgitte Nielsen. Stor hånd til hende. Vi har jo en konkurrence kørende, mine damer og herrer, så her i aften, der skal I følge godt med, og prøv lige at se her. Ukioq manna maligassiuisut aallakaatinneranni unammisitsiniarpugut, imaassinnaavoq illit iPhone-innattutit immaqaluunniit nunatta angalatitsivianiit eqquisutit makitaallutit. Til dette års Maligassiuisut Show har du mulighed for at vinde en helt ny iPhone 8 eller et gavekort til Grønlands Rejsebureau. SMS-erit 1880-imut allallugu mal akunneq angalaneq immaqaluunniit mal akunneq iPhone, taava unammisitsiниtsinnut peqataassaatit, imaassinnaavoq illit iPhone 8 eqqorit immaqaluunniit nunatta angalatitsivianiit 10.000 koruuneraanut gavekortinnattutit. Det eneste, du skal gøre, det er at sende en sms til nummeret 1880, hvor du skriver mal mellemrum iPhone eller mal mellemrum angalaneq. Så er du med i konkurrencen om at vinde den her fede iPhone 8 eller et gavekort på 10.000 kroner til Grønlands Rejsebureau. SMS-erneq ataaseq 25 koruuneqarpoq. Sinneqartoorutillu isorliunerusunut atorneqassapput, tassa timersornikkut atortunut pisissutigineqassammata. Hvert sms vil koste 25 kroner, og alt overskud vil gå til bedre sportsfaciliteter i yderområderne. Timersorneq tamanut. Idræt for alle. Una pisinnaava. Uanga 64. Suliniut kusanaq, SMS-eqattaarniaritsi 1880-imut, imaassinnaavoq iPhone 8-innattutit immaqaluunniit angalanissamut billetsimik eqquisutit. Pissanganaq. Massakkut tunutsinnut takusinnaasassitut tassa erinarsoqatigiit Nordisk Koncertkor piareeqqapput, tusarnaartissavaatigullu atussavaat Ukiap seqerna pukkilisoq. Takanna. Det er bare os igen. Nordisk Koncertkorikkut pattaateqqilaarniartigit, tusarnerpallaaqaat. Maanna tassa nersornaaseeqqinnissaq piffissanngorpoq, tamatumuunakkut suliffitsialak. Ukioq manna suliffeqarfitsialak, aap, ilumut. Årets arbejdsplads. Brugseniminngaanneersup Vini Evaldsenip tunniutissavaa, takanna. Qujanaq. Brugseniminngaanniit nuannaarutigivarput suliffeqarfinni inuummarissaarneq eqqumaffigineqarnerulermat. Suliffeqarfinni sulisunik pingaartitsineq ersarissigaluttuinnarnera nuannarutissaavoq. Piffissarujussuaq suliffeqarfinni atortarparput, taamaattumik sulineq allanngortilaarlugu iluartaqaaq, soorlu timersulaarluni, pisuttuarluni, pinnguarluniluunniit. Suliffeqarfik eqeersimaartuugaangat sulisunut nuannersumik sunniuteqartarnera malunnartaqaaq. Ukioq manna suliffeqarfik immikkuullarissumik iliuuseqarsimasoq nersualaagassaassorlu peqqinnerulernissamut tungaatigut suliniuteqarsimapput. Takoriartigu qanoq. Suliffeqarfik eqeersimaartoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerunissaanik siuarsaanermut 2017-imi unammisitsinerani suliffeqarfik eqeersimaartumi ajugaasuuvoq Nuummi mittarfeqarfiit qullersaqarfiat. Mittarfeqarfiit peqqinneq, aalaneq ataatsimoornerlu ukkatarivaat. Qullersaqarfik 2017-imi taamatut qulequtaqartunik piareersaatitut sammisanik ingerlatsipput, neriuutigalugulu suliffeqarfiup sinneranut siammartersinnaassallugit. Aqutsisoqatigiit aalanermut atugassanik aningaasanik illikartitsisimapput aamma sulinerup nalaani sulisut sapaatip akunneranut marloriarlutik akunneq ataaseq timersornermut atorsinnaanngorsimavaat. Mittarfeqarfiit maleruagassaliorsimapputtaaq ullut tamaasa nalunaaqutaq pingasoqeqqa første salimiit niende salimut majuartarfikkoortassallutik. Suliniut tamatuma sulisut sivisuumik allaffimmiinnerup kingorna timiminnik aalatitsinissaminnut ukioq naallugu suliniutissanik aallartitsisoqarsimavoq. Aasakkut sulisut sapinngisartik tamaat aasaanerani silamiiffissaqqinneranilu silamiittassapput. Ukiukkut annertunerusumik illup iluani timigissartassapput. Mittarfeqarfiit qitiusumik allaffeqarfiata suliffik annertuumik issiaffiusartup takutippaa suliniutinik ilusilersuinikkut piffissaliinikkullu qanoq sulisuminnik sulinerup nalaani timimik aalatitsinerunissamut periarfissiisinnaanersoq. Mittarfeqarfiit qitiusumik allaffeqarfiat suliffeqarfik eqeersimaartoq 2017-imut nersornaaserneqarnissinni 25.000 koruuninillu akissarsinissinni pilluangaaritsi. Bodil Maria Damgaard, mittarfeqarfinni sulisoqarnermut pisortaavunga. Siullermik mittarfeqarfiit sinnerlugu qujanarujorujussuaq. Tulluusimaarnaqaaq taamatut toqqagaalluni. Una suliniut aallartinneqarsimavoq tassa peqqinnerulernissaq siunertaralugu. Tassa suleqateqarsimavugut aqutsisutik utaqqiinnarnagit, kisianni nammineerlutik nammineq kajumissusersik atorlugu iliuuseqarsimasut. Taamatut ataqatigiissaarisuullutillu pilersaarusiortuusimapput sammisaqartitsisimallutillu assigiinngitsunik. Tamanna nuannersorpassuarnik nassataqarsimavoq, soorlu aamma uagut malugisinnaagipput suliffeqarfitta iluani suleqatigiinneq, suleqatigiinnermi suliffeqarfiup iluani ataqatigiinnitsinnut sunniuteqarluarsimasoq. Taamaammat aamma suliffeqarfiit allat kajumissaarusuppagut, Taamatut assingusumiilluunniit iliuuseqaqqullugit. Nuanneqaaq. Yes. Aamma uanga qujalaarusuppunga, qujaffigerusuppakka suleqatikka, kajumillutik nuannaarlutillu ilaajuartarsimammata. Taavalu aamma aqutsisugut, tapersersorsiulluarsimagamik uani taakkoqanngissimasuuppat aamma una suliniut ingerlasimasinnaanngikkaluarami. Taavalu aamma ataqatigiissaarisoqatikka aamma qujaffigerusuppakka. Aningaasat ukua atorneqarumaarput suli timitta aalalerunernissannut nittarsaataassuullutik. Taavalu aamma tapiissuullutik. Qujanarujuk. Aamma naggataatigut oqarfigilaarusuppugut mittarfeqarfimmi suleqatigut tamaasa inuulluaqqullugit ullumi. Qujanaq. Ja, vi har lige set Vine Evaldsen overrække prisen for årets aktive arbejdsplads, og vinderen blev Mittarfeqarfiit. Kæmpe stort tillykke til dig. Til jer. Ja. Nå, maalukkut massakkut Agathe Fontanellu igen issiarujoorput oqaloqatigilaassallutik. Maaluk Agathe apersussavaa takanna. Ja, Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain. Maligassiuisut ilissi tapersersorparsi. Soormi taavaana? Tassa timitta atornissaa peqqissutsimut taavalu inuunerissaarnissamut isumalerujorujussuupput, taamaammat maligassiuisut oqarneratigut aamma siammarterineq taamaalillutalu aamma innuttaasunik tamanik kissaatigineqalerluni atorneqarnerulernissaa taamaalillugu aqqutissiuunneqarsinnaagami. Sooruna pingaaruteqartoq tapersersornissaa? Tassa kaammattuisarneq, taanna aqqutigalugu aamma kaammattuineq suliffeqarfinnut, kommuninut, timersoqatigiiffinnut, inunnut ataasiakkaanut, taamaalillutik kaammattuineq tassuunakkut aamma ersarittorujussuusarami assut nuannarineqartarluni. Illit inuuninni, ila inuunitsinni peqartarpugut inunnik maligassiuisunik. Kina illit inuuninni immaqaluunniit kikkut nuannaartoralugit naapinnikuuit maligassiuisut? Timimik aalatinnissaanut maligassiuisimasunik eqqaasaqassaguma, meeraagallaratta Narsarsuarmi håndboldertarami Issaq Akuarnartai. Anaanaga aamma ilaasarami. Taava taamaalillugu tassuunakkut timersorneq, håndbolderneq aamma uanga nuannarisarivara aamma timersuutit allat aamma ingerlassimallugit. Taamaammat taanna maligassiuisimapput illoqarfitta iluani taamani meeraalluta haaleqannginnamimi aamma imaattoq. Taakkua inuit timersoqatigiiffimmi ingerlatsisut taakku maligassiuilluarsimapput illoqarfitsinni Sisimiuni. Torrak, qujanarujussuaq. Pattaatilaarniarsiuk naalakkersuisut. Ja. Det var så et interview med Agathe Fontain. Ja, massakkut aliikkusersuisoqalaassaaq erinarsorfigitillutalu. Guitarerfigitilaassaagut tassa massakkut aappariinnguit asangaakkagut Katsi aamma Kimmi appisimaarlutillu erinarsulaassapput, taamaattumik piareerpata isiginnaartut maaniittusi. Angerlarsimaffimminut isiginnaartusi, tamannguassi tusarnaarluarisi. Hallo. Maligassiuisut tamarmik aamma immaqa aqarneqartarmata aqaamik atuilaassuugut. Immaqa aqarneqartarmata. Ilimanaq. Aqalaassavara uanga Aqqalora. Muumi. Fjernsynimi neriuppunga isiginnaartut. Aja. Muumi. Qaagit aqalaarlagit. Qaagit eqilaarlagit. Qaagit apalaarlagit. Muumi. Qujamasunnera napigigit. Nuannaarnera napigigit. Asanninnera napigigit. Pilluarneq uanni pinngortitaat angeqaaq erlinnaqaaq. Aloqaap assavaatit Muumi pilluarnera angeqaaq erlinnaqaaq. Aloqaap assavaatit Muumi, Muumi. Asanninnermit pivutit. Asannitsitit aajuku. Asanninneq inuuneriuk. Pilluarneq uanni pinngortitaat angeqaaq erlinnaqaaq. Aloqaap assavaatit Muumi pilluarnera angeqaaq erlinnaqaaq. Aloqaap assavaatit Muumi. Qujan. Ja. Ja, massakkut maani nikorfaqatigivara Aviaja Heilmann Pisiffimminngaanniit. Illit aamma timersortartuuvutit, nalunngilarput? Ja. Aqartittarpit? Ja. Aajuna taanna eqqartussanngilarput. Kisianni tassa makitsisussanngorpugut, unnuk manna makitsineq siulleq. Taanna Pisiffimminngaanniit pisussaavoq. Suu. Qanoruna makitsisoqarniartoq? Illoqarfinni pisiffilinni skrabelodini pisisoqarsinnaanikuuvoq. Taava atitik allattornikuuaat. Maanga nassiunneqarnikuupput, taava maannakkut makitsissaagut. Fjernsyneq 55 tommer Samsung. Wow, 55 tommer fjernsyn eqqorneqarsinnaavoq. Yes. Kinamit makitaassava, paarissava illit makitsiniaruk, ha? Makitsissaanga. Ila. Makitaanngitsoq, makitaanngitsoq, uanga pisuutitaaqinaanga. Yes. Naak. Illit atorniaruk. Aap, tassa. Pisiffiup makitsinera tassa kiliortakkanik tuniorasoqarnikuuvoq, tassanilu immersuisulluni tunniussisimavoq. Noah Asima Larsen. Ersaataanniarsiuk. Sianerfigineqarumaarpoq. Aa, unaana attaasiaq ilumut. Noah, pilluarujussuarit. Pisiffimminngaanniit attavigineqarumaarputit, aamma takuneqarsinnaavoq ugguuna telefonnummut allaqqasoq. Yes. Aviaja, qujanarujussuaq, unnummut takoqqilaarumaarpatsigit. Ja. Unnussiorluarisi. Qujanaq. Yes, Aviaja, qujanaq. Massakkullu ilanngutassiaannguamik aamma takusaqaqqilaassaagut. Det, der sker nu, det er, at vi viser en skiltereklame for konkurrencen for en iPhone 8. I kan herinde også være med. SMS til 1880, hvor I skriver MAL mellemrum iPhone eller MAL mellemrum og angalaneq. Angalaneq, det er jo så til rejsen der fra Grønlands Rejsebureau, en værdi af 10.000 kroner. Eller hvis I gerne vil vinde en iPhone 8, eller måske være med i lodtrækningen om iPhone 8, så skriver I jo bare MAL mellemrum iPhone til 1880. Hvert sms koster 25 kroner. Ja. SMS-eqattaarniarit 1880-imut, tassa maanna aamma isersimasut TV-kkullu isiginnaartut maannakkut tassa SMS-erniaritsi, imaassinnaavoq iPhone 8-mik pinnattussaq unnugu. Immaqaluunniit Nunatta Angalatitsivianinngaanniit 10.000 kroner nalinganut angalanissamut pisissutissamik. Tassa gavekortimigaat. Ilumut. Taamaattumik mobiilissat saqqummereerlugit SMS-eqattaarniaritsi, eqqaamallugu SMS ataaseq 25 kroneqarpoq. Massakkullu nersornaaseeqqittussanngorpugut. Maalu, suna nersornaa massakkut samminiaripput? Tassa aqutsisutsialak nersornaaserneqartussanngorpoq. Tamatumuunakkut Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Ole Kielmannip taanna tunniutissavaa. Grønlands Idrætsforbunds bestyrelse har valgt at tildele prisen som årets leder til en person, som ikke kan kategoriseres inden for en speciel idrætsgren. Der er tale om et meget engageret menneske, som er dybt involveret i flere områder i sin by, blandt andet i sportsgrenen badminton, qajaq og volley. Han har i mange år været kasserer i forskellige foreninger, og han er indbegrebet af ordet ildsjæl. Vi taler naturligvis om Tasiilaqs halvinspektør Jan Andreasen. Prisen. Jeg er ikke fortsat, så jeg er ked af, at jeg ikke kunne være til stede i aften, da jeg arbejder. Jeg elsker at hjælpe foreningerne. Hej, jeg takker for nomineringen og prisen. Jeg er ikke fortsat med at vinde, så jeg er ked af, at jeg ikke kunne være til stede i aften, da jeg arbejder. Jeg elsker at hjælpe foreningerne samt dyrke sport. Jeg skal også til at være morfar og må bare være til stede for min datter. Så jeg vil gerne takke min familie, Mindy, Maiken og Anja, som måtte finde sig i, at min hobby er mit arbejde, nemlig sporten. Det er mig en ære at overrække prisen som årets leder til en person, der er så engageret i at skabe stor sportskultur og holde liv i idrætsforeninger. Og som I kan se, har han ikke tid til at være til stede i aften, og derfor har han bedt Justus Hansen, og det er jeg glad for, fordi vi er nogenlunde lige høje, om at overtage prisen på hans vegne. Jeg er jo lidt genert, jeg er ikke så vant til at snakke til så mange mennesker. Nej, som der blev sagt, indbegrebet af ildsjæl. Jeg kender jo Jan Andreasen fra barnsben af, har været med frem fra starten af, også med hensyn til alle de her foreninger, han støtter og arbejder for. Og som han selv siger, han har meget travlt. Og det kendetegner jo også alle vores ledere, alle vores frivillige, alle vores trænere rundt omkring. Det er jo det, de arbejder for. Det er simpelthen for sporten. Ikke kun for deres egen skyld. Men nok den største pris, han har fået her nu, det er, som han selv siger, han er blevet morfar for første gang. Så pilluarit Jan, pilluaritsi. Qujanaq. Aap, tassa Grønlands Idrætsforbundiminngaanniit Ole Kielmann Hansenip ukioq manna timersornermut aqutsilluarsimasoq nersorlugu, nersoqqammerpaa. Jan Andreasenip maaniissinnaanngimmat tassa Justus Hansenip, Janip eqqugaa imaluunniit nersornaataa tiguaa. Massakkut aliikkusersorneqalaassaagut, tassami imaakkami isiginnaartitsisartunik pulaartoqarpugut. Unnuk mannalu susoqartussaavamita ataasiaannaq isiginnaartitsisoqarluni takutitsisoqarnavianngilaq. Taamaattumik Ane Maria Connylu takutitsilaarnissaminut piareeqqapput. Tamannguassi malinnaalluarisi. Timersoqatigiiffiit Kattuffiat, qujanarujussuaq unnuk manna taamatut peqataasinnaagatta. Timersuut nutaaffaarik ilissinnut akuerineqarnissaanut taamatut takutitsilaarusulluta peqataarusunnitsinnut akuerisimagatsigut qujanaq. Una timersuutinnguaq nutaarluinnaavoq, soorunalimi aamma imaassinnaasoq ila pissutsitoqqaninngaanniit ilisarnartoqalaassasoq. Una kammannguara tassa Lea. Leannguaq piareersarpoq. Arsaataatilaarniarsiuk tikilluaqqullugu. Aap, tassa qujanaq, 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 aap. Tassa timersortartorpalaarnerugami taamatut imminut tapersersoqatigiittarluni. Taamaammat qujanaq arsaataakkassiuk. Aap, Leannguaq, piareerpit? Aap, tassa angiinnannguaq una timersuut pingasunik immikkoortortalik takussavarsi. Timersortartorpalaarnerummat tapersersuinissarsi kissaatigaarput, aammattaarlu una timersuut akuerigussiuk Lea naammassippat ersaattaaterujussuassavarsi. Aap. Piareerpisi? Aap. Piareerpit? Aap. Takanna. Aap, taava pingasut. Aamma, aamma, aap. Aap, en, to, tre, aap, taava. Blanke, blanke. Aap. Assut, assut. Ja, nunatsinni takkutooqassappat. Aap. Suu, tassa ajunngilluinnarpoq. Piareerlaqqutit. Aap, aap, aap. Yes, torrak. Aap, aap. Taava, aappi. Aamma. Maani. Nunatsinni aamma nunarsuarmioqataagatta qitinneq atortarparput. Takanna. Aap. Suli, suli, peqillutit, suli, aap, aap, aap. Suu. Blanke. Aamma. Spagaterniartutit nuna, aatsaat, aatsaat, aap, spagati. Ima, kukkulaarnerput taanna ajornartorsiutigissanngorsi spagati. Aap, spagati. Aap. Suli. Qaa, akuerineqarniassaagut suli. Aap, ala, ala, aap. Aap, taava. Aap, ajunngilaatit, Lea, Lea, aap. Taava, suli, nunarsuarmioqataanitsinni taanna qitsik, aap, ila kammagaqattarik, kammagaqattarik. Capoeira, capoeira nalunngilisiuk? Capoeira, aap, takanna, capoeira. Aap. Tassa. Ilumut. Timersornerup silarsuaani misigissutsit aamma atortaratsigit, taamaammat misigissutsit takutilaassavagut. Aap. Kamak. Tiga. Teriaq. Taava aarsaarujoortaratta nattoralik. Aarsaarlutit. Aarsaarlutit. Suli capoeirarputit. Suli capoeirarputit. Aamma suluppaanga. Zebra. Appa. Suli capoeirarputit, suli capoeirarputit. Aappi suu. Taamatut unammineq qanoq igaasiuk, akueraasiuk? Lugu, Marlo, illit siulliuniarit. Nuannivippoq aatsaannguaq takusagut capoeirartalerusunneq. Uanga tunumut ulittarnikuuvunga ilumoorpoq. Kakkaak. Sapiissimaq. Nå, eqqaamallugu SMS-ernissarsi tassa SMS-erneq matuliivippoq 1880-imut SMS-eqattaarniaritsi suli periarfissaqarpusi imaassinnaavoq ila nuannersorujorujussuarmik eqqueriataartusi. iPhone 8 immaqaluunniit 10.000 nalinganut, Nunatta Angalatitsiviani gavekort. Yes. Husk, vi er stadig i gang med SMS-konkurrencen. I kan stadig sende en SMS til 1880. I skal skrive Mal iPhone eller Mal angalaneq. Så er I med i lodtrækning om at vinde en iPhone 8 eller de 10.000 kroner, som I kan bruge i Grønlands Rejsebureau. Så derfor send en sms til 1880. Det koster kun 25 kroner. Ja, det er rigtigt. Ja, men det kan jo være, at du vinder. Ja. Nå. Nersornaasiinissap tullianut ingerlaqqeriarutta aqutsisutsialammik massakkut nersornaasiisoqassaaq, tamatumuunakkut ilinniartitaanermut naalakkersuisup Doris Jakobsen Jensenip tunniutissavaa. Takanna. Meeqqat tamarmik atuartarput, taamaattumik atuarfik peqqissutsimut pitsaaliuinermullu tunngasunik sammisassaqarfigissallugu qitiulluinnaqqissaarpoq. Meeqqat inuusuttullu timi aalatinnerunissaanut sammisassaqartitsinissaq tunngavissaqarluarpoq. Meeqqat timertik atorlugu aalasartut atuarfimmi angusarissaartarput, ulluinnarnilu ilorrisimaartutut misigisimasarlutik. Meeqqat timertik aalatikkaangamikku isumaliorusussinnaanertik nukinnillu aamma aqussinnaanerat nukkassartarpaat. Alle børn går i skole, derfor er skolen meget vigtigt sted at sætte ind, når det gælder sundhedsfremme og forebyggelse. Der er god grund til at have fokus på, at børn og unge skal være fysisk aktive. Fysisk aktive børn klarer sig bedre i skolen og har en højere trivsel, og fysisk aktivitet styrker børnenes motorik og koncentrationsevne. Ukioq manna atuarfik eqeersimaartutut toqqarneqartup tamanna ilisimavaa. Timi aalatinnerunissaanut eqeersaasumik qiimmassaasumillu aalariaatsimik toqqaasimapput. Årets aktive skole er klar over dette. De har valgt en fysisk aktivitet, som både får pulsen op, som skaber glæde. Så nu skal vi se, hvem der vandt. Kikkut ajugaasimanersut takoriartigu. Atuarfik eqeersimaartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerunissaanik siuarsaanermut 2017-imi unammisitsinerani atuarfik eqeersimaartumi ajugaasuuvoq Saattuniit Muusap Atuarfia. Muusap Atuarfia atuarfiuvoq eqeersimaartoq atuarnerup nalaani ilinniartitsisut atuartullu timimik aalatinnerunissaannik suliaqartoq. 2017-imi upernaakkulli atuarfiup atuarnerup nalaani qitinneq aallutarisimavaa. Ukiuni kingullerni atuartut anginerniittut paasisassarsiorlutik aallartarsimapput. Angalanerminni atuartut nunanit allaneersut peqatigalugit assigiinngitsunik sammisaqartitsisimapput. Sammisat ilagisimavaat qitinneq. Muusap Atuarfiani atuartut qitinneq pillugu isumassarsiarisimavaat. Maanna atuartut ilinniartitsisullu minnerpaamik sapaatip akunneranut ataasiarlutik qitittarput. Klassit ilaat akulikinnerusarput. Atuartut qitinnerup kingorna eqeersimaarnerullutillu nuannaarnerusarput. Atuaqatit assigiinngitsut qiteqatigisaramikkit ataqatigiinnerulerput. Susassaqaqatigiinnerup kingorna aamma tiimini eqqarsarluarnerusarput. Muusap Atuarfiata takutippaa annikitsumik allanngortitsinikkut ulloq atuarfiusoq aalaffiunerulersinnaasoq aamma nuannaarneq ataatsimoornerlu atuarnermut eqqunneqarsinnaasoq. Muusap Atuarfia atuarfik eqeersimaartoq 2017-imut nersornaatisinissinni 25.000 koruuninillu akissarsinissinni pilluangaaritsi. Pattaateqqinniartigu. Muusap Atuarfia sinnerlugu qujavugut taamatut Kingullermik taavalu aamma atorluassatsinnik tunineqaratta. Nuannaarput ukiuni arlalinngortuni nunami allamiut suleqatigalugit paarlaaseqatigiilluta ilisimasatsinnik taavalu aamma periutsitsinnik ingerlatsaratta. Ullumikkumut atuarfik angivallaanngikkaluarluni 30 angullugit nunani assigiinngitsunut arfinillinut, arfineq-marlunnut angalatittarpugut, taamaattumik oqarsinnaavugut pissarsiat inooriaatsimut avatangiisimut inooqatigiinnermullu tunngasut ilaatigut nutaarluinnaat uatsinnut takkuttarput. Aammalu taakkua akillugit Muusap Atuarfianut tassaattunut angutsittarpagut tikeraartillugit. Taamaalilluta paarlaaseqatigiittarpugut. Aap, ukioq manna aamma timersullammaat nersorneqartariaqarmata massakkut timersullammammik nersualaarinnittariaqalerpugut. Tassanilu Nuka Kleemann, Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffiata siulittaasua tunniussisuussaaq. Timertillammak 2017. Ukioq manna Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulersuisuni timersillammat toqqarsimavarput timersortartoq timersuimminut 100 procentimik pimoorissoq. Timersortartoq annertuumik nunatsinni siuariartuinnavitsoq nunatsinni internationalimili angisaminik. Ukioq mannaannaq nuna tamakkerlugu pitsartanngerniinnermi arfineq-marlunnik guldtinnappoq ataatsimillu sølvinnalluni. Ukioq manna Island Gameseqarnerani unammeqatiginili kalaallinik kisiartaallu guldtinnapput. Kalaallinik siullersaalluni Danmarkimi timersuutiminik pitsaanerpaani unammisartunngorpoq. Tassa Elite Division i Danmark taama taasagaanni. Timersuimminik tassa proffisut unammisartuuvoq. Unammiffiup avataani inuppalaartuuvoq nunamut tunngasoq. Unammileraangamili killissaa tikillugu arsarlu kingullerpaaq tikillugu unammiuaannartoq. Tamanna nunatsinni nunatta avataani taamaattuunini ilisarnaatigivaa. Timersortartutut toqqarneqartumut naatsorsuutigisinnaavarput tassaavoq sukkulluunniit ileqqorissaarnissani apeqqusinngisaannarpaa pingaartumik unammeqatiminut allanut. Nuannaarutigalugu ukioq manna timersortammanngortumut ilisaritsinnaavat timersortartoq timersuimminik nunatsinni nerrivimmi arsallaqqinnerpaatut isigineqartoq Ivik Nielsen. Siullermik qujanarujussuaq uannut innersuussimasunut. Qutsaviginerpaassavakka angajoqqaakka qatanngutikkalu annertuumik uannut tapersersuisimasut. Kiisalu meeraaninni klubbera P-98 kattuffippullu GTTF annertuumik uannut tapersersuisimasut. Qutsavigissavakkalu aasaq Island Gamesimi unammiaqatikka. Maannakkullu klubbera B-75 Danmarkimi annertuumik uannut sunniuteqarnerpaasimasut.